зургаан зүйл: энхэ тайбан, элүүр мэндэ, хэрэг бүтэсэтэй. Үшөөшье нэгэ шухала һанал сэрэгэй тусхай ябуулга мүнөө түргэн дүүрэжэ, хүбүүднай гэртээ бусаг. Сэдьхэлдээ иимэ бодол шэнгээһэн һүзэгтэд Бархан баабайдаа мүргэнэ. Бархан гээшэнь ехэ тэнгэри болоно ха юм, тэрэнь бурхан бэшэ, тэнгэри болоно. Тиихэдээ тэнгэридэ абарал түрүүлжэ болохогүй, тиигээд хадаа хүндэлхэ хэрэгтэй. Тиигээд Бархан баабай мүнөө гээд хүндэлжэ, хүн зон тахил юумэ үргэжэ, тиигээд Бархи талгаанса ном сонхо хэлээтэй. Заншалта болоһон Бархан уула тахилгын уншалга Ивалгын дасанай дэргэдэ һүүлэй хэдэн жэлдэ үнгэрнэ. Эндэ Баргажанай, Хурамхаанай аймагһаа гарбалтай һүзэгтэд сугларжа, түрэһэн тоонтынгоо шүтөөнтэй тахилгата тэнгэридээ мүргэдэг. Хүн зон тэрэ мүнгэтэй, алтатай байха, үбшэ хабшанда хүртэхэгүй гээд лэ. Энэ мүнөө минии жэлнь орожо байна. Гал могой, гал морин жэл орожо байна даа, тиигээд лэ. Жэл бүхэндэ иимэ ехэ хурал энэ Ивалгын дасанда болодог. Манай нютагай ламанар олоороо ерэжэ, гээд нютагаймнай зон булта ерэжэ, энэ ехэ хуралдаа, уншалгадаа һуужа, гээд лэ жэлээ ехэ мүргэжэ, досоошье сэбэрлэжэ, һанаа бодолоо сэбэрлэжэ. Үри хүүгэдтэ һайн байг лэ, тойроод байһан зомнай хуу амалхан байдал, энэ СВО гээшэ түргэн дүүрэг лэ даа гэжэ бурхадтаа мүргөөд лэ, иигээд лэ зальбаржал ябанабди. Һая болотор арад зон Бархан баабайнгаа ямар дүрэ шарайтайень мэдэхэгүй байгаа. Тиимэһээ ламсан дуганай бэлигтэй, уран гартай Булад лама түбэд номые шудалжа, дүрсын зураг бүтээһэн байна. Номынь болохоор түрүүн гээд тайшахан гээд байгаа һэн, Захар Хамнаев гээд. Тэрэ болохоор 19 зууны үедэ болоно. Когда, ну, Баргажан долина соо гээд шажан дэлгэрхэдэнь, тэрэ гээд номоо заказ яагаа һэн, захяалаа һэн юунһээ, түбэдһөө. Тиигээд заказ хээд, зурахалаараа би 3 жэл зурааб. Дунда үеэрнь хажуудай ажалнуудые хээд, тиигээд сүлөөтэй сагтаа энэ бурханаа зураад байжа байдаг. 19-дэхи зуун жэлдэ Баргажан дайдада буддын шажанай дэлгэрхэ үедэ нютагай ажаһуугшад үндэр хада уулата үзэсхэлэн газартаа Бархан баабай тэнгэридээ шүтэжэ эхилһэн түүхэтэй. Гэрэлма Жигдэлмеева, Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.